Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Kigima mwanchu mulielia wegetaseni kia Ndizi TV. Happy New Month, Happy Madaraka Day. Noko semera kwa no mwanchu mulielia kwa beriko gotwara obolielia borobia na bigo kwego kilia emerobilio megetaseni kia Ndizi TV. Unere talike ya momutinyo gatana limo mwaka wechirubere merongebere nainye. Aseli tukeliga togochengera obosiboli bwa Kenya gose Madaraka Day. Chingaki Abakenya baba kubwatana bonsi na bigo gwikirana ase county ya Bungoma asegetige chigosori kia Masinde Murilo nabayigo gukwanera amangana ayo arengete gosike bosio ense ya Kenya kondo mwanchumuliria asemesa ya mangana mayani gatukwariganete amange astrabe tugokumanya nka yogo chengero kwiga kwabete kogo chakira ninge kogera tugochengera litukeliga anene ekero tukwinyora ababete bakwibwaterania ase okuronera obosibule bwa Kenya chinga kiyo kabeire omurai wense Kenyatta abetega kweneke buna gosekolia era buna goika abekagukora obutaka nabayigokorwania amaroire mwanchi mulielia kokwaliga nibene ase emesa ya mangana maya ensa neyemo yabono margoba kolindegenda gutubwatia asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabayiga sensemeria YouTube Ndizi TV News asensemo ya website www.ndizitv.net Tirana Frida Kerubo nolya kwaneke bina chibichane lyo gida gwekera sole asinchira ya bene nere Petra Mukera sinsemo chiche byorkelyo niko tukubwatenera leader moseto skatonyegera kwetana ndase keke kerbosyo linde kumenya manga sinchira yo wekerano. Manchi umurigere ryango kwarigani bene irinda tubebe tugusanga asubwamo wachakabona igagwika omoelyo etalike ya moyo mutinyo gatana limo okera omwaka nelitko togochengera obusibole bwa Kenya gose Madaraka Day ekerenge kenene kyo gochengera litukeliga no kwinyora bali babete bakwerwa anena sense ya Kenya baraya banyangongo kegima abo babete bakurwanira obusibole bwa Kenya anene asoyo kabere omurai wense Kenya gosira Kenyatta nigo abetega kolira goika ayenekibna Abakenya babere bagutwara obusibole bwabo anene chinga kene getinga goika abekagukora obutaka obwabere bokwirane magiga Abakenya nabo igo gukora amaroire kulendo mwanchumuliye yatobere tokwebolia matuka mange ninkige kogera tugochengera litukeliga naende ngairi abete ligo chakira Muliketo Samiyenda nabetega kwira chinga kichecha bene nabo igogotwariganiria oroboti rukubwatia ase omwaka bweribwe yamo chimikianda emerongetano nomo netato 1963 ase engakientambe Abakenya nigo bare kurwanirira obusibore bwabo gwetera ase ebyombe buna kiria kia maumau kiare koragwa na Dedan Kimathi nigo bare kubwaterana nabande buna Mzee Jomo Kenyatta uyorenge omurai umutangani bwense ya Kenya leading my people to darkness and etariki eya moyo motienyi ogatano narimo omwaka bwechimi kianda emerongetano nomo netato Kenya ekanyorore obusibore korwa ase omokoloni korwa Bongereza
yetu ya serikali ikiwa na madaraka. Korinde Kenya nonyanye ruseti kurwa ase oboraibu abakoloni nigo yabete akongu ase okoreta ebisa kubionsi bibwaterane amo. To all of you, white, brown, black, as the citizens of Kenya, to unite and work harmoniously for the progress of our country. Abakenya ne baberuseti kurwa ase oboraibu abakoloni nigo yabete akongu ase okoreta ebisa kubionsi amo. Matajiri masikini yo, sisi zote binadamu. Matajiri masikini yo, sisi zote binadamu. Tusahau majivuno. Ase enkwana yaye entangani yoko chengera ritkoria madaraka uyorengo muraibu ense mzee Jomo Kenyatta nigo arwete eira yokorwania amarwaire uboriri amo nobotaka. Mambo kama hayo tunaonyesha ulimwengu mzima kwamba sisi tulikuwa na kiu ya kuwa watu huru. Ekerenga kiritukeri nogo chengera konyura ase Kenya yarure nabaria barwanirete obosibore. Quel est son nom? Son nom c'est le général Maui Yama. Gwekera abono iga Kenya ya chengere ritkoria madaraka chintunda 50 nomo. Asekera omwaka eserikali nigo ekobeka ekerenga kyogo chengera ritkoria madaraka. Anene mono ase omwako iga no kurigereria oborimi amo no koba kwendagera umuyigora akorekane ase ekaunti ya Bungoma etarikia yamo umutinyo gatano narimo omwaka o 2024. 700 residents of Bungoma as well as visitors. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Nchenkoro kwa Sam Miyenda. Okay, mbiamano sana umulikito wa mangana majia Samienda soko ila chinga kichao cha vene na bayigogo twaliganiria orobotiuru hotikana na iyo nagosika mutu asorobotiuru nde nigo tokwira na wika ase county ya Kisii asengo kumanyabina nigo omoyego yuboigo obako gochengerwa ase county yo asensemeri ya Nyabururu chingaki abarai aba gwikirana ase gwikirania litukelio okwana akora senseme yo nigo basegeta emerobilio ya magendero anene ase basingerera kogikiria amangana yoboibi anena sensemeri yechi transformer askolende baba kubolia abarai bonsi kobwatrana na boigo gotinya obulendi elinde kwenekia obakoreri obyo mulikicho daipona sanya na ikirana chinsemecho na boigo gotwaliganiria orobotiro kubwatia Ogo chengero bosibore bwense ya Kenya bwe miaka 50 no mono yomo Omoyega madaraka imiye sub county ya Kitutu Central ngoba gukora wano mu assistant county commissioner Daniel Mutiso Yubo igo osangerekana monabarai ao asenjere ya mujogo chengera obosibore Chinga kecho maega jogo soma oroboti bumurai bwense Dr. William Samuel Ruto Gabaga kwenena omurubili obugo sirio boibi bwechi transformer orogongoro iga. Kutangaza nikiwa hapa ya kwamba kutakuwa na shida ya transformer vandalism. Kuanzia leo mtakuwa mnaona watu wa Kenya Power wakichomelea hizo transformers. Ndio kwamba hizo transformers ziweze kuibiwa tena ama kuwa vandalized. Make sure transformer iko karibu na wewe iko sawa. Ukiona stima imepotea kidogo
Wewe enda hapo kidogo uangalie kama transformer iko. Kama iko, weka alarm, sisi tutaweza kukuja na kufanya mambo mawili matatu na wao walipo tutajua ni jinsi ya kuwanyorosha. Umumaneja bw'ebunge ya Kitutu Chache South Dennis Nyang'wara insejo mubunge omweshimiwa Anthony Kibagendi nigabaka ukwanira gati ya magenderero ayogenderete kwanira guchia asaba na inchi gati ya abo gusire byombe elebenyara kwegendereria asubugima 8 ambayo imepita hatujawahi kuwa na Uwezo Fund wala Youth Fund katika constituency yetu. Kwa mwaka moja na nusu umepita, sisi tumepatia wamama na wazee Uwezo Fund. Sisi tulipata Uwezo Fund wachache, tulipatia 16 groups. Ni Kitutu Chache South pesa ya Uwezo Fund. Sasa ile step tunaenda ni ya Youth Fund. Ensemo nayo omo MC Obugisero mweshimiwa Vincent Abuga oyiboyigikira naso muyegoyo ni gabaga kwegerera omorobilio emiya ejwe gokorwa n'abatuleti asebinyoro. Kuna watu huwa tunasahau kila wakati. Hawa wazee wa vijiji ambayo wamekaa pale ile. Kwa kweli ukiangalia assistant chiefs wakati walisimama hapa, ukiangalia chiefs wakati walisimama hapa, ukiangalia utaona tofauti. Nataka tungalishe na wale watu pia wagundulike ya kwamba wanafanya kazi. Wenzetu wale watu wa community policy ambaye wanatembea ndani ya giza, hata msara hawalipi, wanajitolea. Kongore ngakecho boigo omwe MCA Kitutu Central Dio Kinyarango igoboigo anyara kweneria ngambi ya mono guchese serikali nene asokorosia epara ya Kisii Migori Kisii Kisumu. Kika tunapoongea mambo ya national government, lazima tena tupongeze national government kwa tulikuwa na barabara hapa, hii barabara ya kutoka Nyamataru kuelekea Suleka. Hiyo barabara ilikuwa pesa sana. Hapa watu wameumia kwa miaka mingi, wafanya biashara, especially when you walk along the road. Walikuwa wameumia sana fupi kwa wakati. Ojo oboletekero kyo wa MCA mewori ya Bugisero Simon Mechano yo kabero mu MCA obogeka Charles Nyagoto. Ngo baba bagusanga ibirengerero byabo byo gusegeta magenderero guchesa bana inchi. Zote tuweze kuwa na umoja kuhakikisha ya kwamba tunaleta maendeleo ili linaweza saidia haya papo natoka. Mtoto akuongoze ikiwa amekuzaa, lakini kama hajakuzaa umuongoze. Ngikula hizi kwa watu wa security iwe salama. Lakini vitu hizo vinakuja alafu watu wanafunja na ndio wanapitishwa vitu hapo. Tafadhali sana tunaomba wananchi mkiona Carafats siweke sawa sawa, tunza hiyo vitu, ni vitu yetu. Oyo noro mweli obu guchengera litukeli gari ya madaraka ensi ya Kenya yabetege konyora obosibore kuroiga sebunge ya Kitutu Chache South munyego yonyara gukorekana imeye skuru ya Nyabururu asegangenene yarenge gukwanira igoro yugutinyo burendi anene asorogongoroiga ginko ripotelia igetaseni kya unambe ya mobwanchete Kiandizi TV kuroiga ase skuru ya Nyabururu egotoke bunge ya Kitutu Chache South mi county ya Kisii eteria nenkoro kwa Dipon Asanya. Mbiamono sana umulikito daipana sanya so gutwariganiria oroboti oru asinchira yo wikirano chinga kecho baigo nigo abakenya abaira chinga kichabo chuguchengera litukeri gali ya madaraka asomo yego manene obakogo korekana ase county ya Bungoma asegetikeri ya Masinde muriro nigo abarai ababa bwikirana sensemeyo asbaba koragwa anene no muraibense Dr. William Ruto na baigo omokonyoye okwana akora sensemecho nigo abarai baba kubolia kwanekeligwa amagendero asikulindo mukonyi bo muraibense Rigathigashagwa abagakurira yo kubwatirana no muraibense asokweneke bnango kirane balecira kiribabete bakurira abakenya nanyana bo asense moyo muraibense nigo abagakwenekya gokinya uchumi yense wetera asense meli yobolemi nabo igo obonchirelia muri kito Job Maangi nabakagutwariganira roboti orwasinchira yobikirano Left Hedron Formation zikivusha moshi mweupe angani, ishara ya usalama wa anga letu. Kero mwaka etarikeyemo omochenyi ugatano nemo nigensi ya Kenya egochengera lituko linene lya madaraka
ekero ensi ya Kenya bete kwenyorera obosibore na gwetenenera kurwa ase oborai bwa bakoloni ase omuyega bwo mwaka oyo obago kwaria nigwa ase getike meyega kya Masinde Muliro kigotoka ime county ya Bungoma. N'omuyega ochaka ase abanyanyimbo naboigo egati yabali bagotera kogokia omuganda bw'abantu oikerana ase getiekyo. Omugabana bwe county ya Bungoma Kenneth Lusaka nigamwira nilimbya mono omurai bwense Dr. William Ruto azowancherana omuyego yugo chengerwa ase county eyo asebo yugo abagao kwanera egati emeroberi ya magendero anene mono igore obwagachi bwegetie kukya Masinde Muliro egeti kyechindege kyawebuye egati emeroberi ende abagago saba omurai bwense Dr. William Ruto kubasira. The current weather pattern in Kenya is worrying. We must begin to think of timely interventions that will address the challenges of crop failure in order to ensure our people have options. As the chair of the Agriculture Committee, I look forward to the support and partnership of your governments in this endeavor to accelerate this development. Ensemo yayo mokonyi w'umurai bwense Rigathi Gachagua nigabaga kurwa eira bunabare barense ya Kenya Kwanza nigo barachikogenda gusira umurai bwense line kwene kinga babere bawikirania chira babete bakoliera aba Kenya and focus to assist you in the transformation of our great republic so that the people of Kenya have better lives and the improvement of our economic fortunes. Chinga ki ensi ya Kenya bego chengera litukeri ni nene nigo murai bwense Dr. William Ruto abagabate nacho wikirania ekerenga kelikiaye abetega korwa anene mono gusira aba Kenya bekerengo gyanse wetera somoroberi oye o bottom up economic approach. We have made a defining choice with our commitment to discontinue wasteful consumption subsidies and instead invest in supporting production. The second fundamental intervention was to enhance national revenue mobilization, engaging more eligible taxpayers and ensuring that due revenues are collected. Nabagakurwa ekuro entindi uchiasaba Kenya bauneretia serikali obolimo bwaye bunamba chikoirerwa egetambokerio anene mono bali uneretia getikia Masinde Muliro obolimo. Also ask the people around this stadium, especially those who have decided to acquire some of the public land, please tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri. Yinko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mbimano sana mulikito Job Maangi ase ogotwariganiria oroboturu otigana nayo manchumulie na guskabutu ase oroboturu ndeni gongo kumanyabuna ya mateye mokurwa ase nsemo ya Nyangonda yigotokemeye wodi ya Gisu ebunge ya Nyalibali Masaba nigo bagendete gwicanira ogusira ku mwana obo kolengana na barabo nigo omusacho yo manyakante na sokoro oyo bwate emyaka ya igatwa nigabete kagusiria obugima bwaye kubwatkana no kubetwa omuyo no morugyoye magiga yo gotwara liomana kolende nigo babere bakubolie serikali kwenike banango korabale obotuki bweme elinde komanya oboene bwengane yo askulende omubero nyagosira abakogwikigwa ase engendo ya Krista Marian na chingaki omukagero oyo agendete gutangwa asigeta seniki abanyanyimbo imeyo mochi obosongoro botirwa senchira yobekirano amayenda ni gabwatainse ase kinyorogia Nyangonda magagaya mateye mogo siria omusacha w'emyaka ya igatwa obutkobogokiera rero kolengana na barabo nigo nyagosira babiri bagotwara eliomana no morugyoye ase gikegetambe askulende goikira bono igati baramanya ekikererete era kumubeta omugyo igongo metimana asogo siria omugwana na rire emyaka na emyaka tole na ere gaiga abaya ikirete ng'oso kirochire kwerigeria
asa ogokora aragerie family yaye yamanyire goikera bagosanire magosa bisinini obetirwo omoyo okure gaki nabo yekerete ng'aiteire nyantura gase bakomboete eserikali egachekanywa nabetire omoino akweta amaene abasigari ba nyantura bakamubogoria bakamoira obotuko bwase enyagitari ya Krista Mariani wabekire timbaeti ng'ari igoso rinene ndirigekogera nche nanya koigwa magoso manene bagwetana bakwacha agocha gokora omwana onde akomobeta omoigaki nonya nabo nigo bamotogirie nyagusira koba omusae bw'omukia ase okwerigeria kwaye anene koeneke bnango ikiraniare amaganio yenkaye nigo abereka gokora emirimo ase sekta y'obosombi ase kurende baichaneire ogusira kwaye buna bakoerera etu abana ogukumia okonene kero tukuigwa omwana sokoro otimokire oitwanchete mono ekenyoro ekegima okinire nkeye itu muno omoigwa ore gokora ochakete gokora egasi bogendi chipigipigi akerwanira ake nake akangenda kwenda chigari kurusongo tukiamukama igo bono ekero twagusindikete ritukuria togoteba ng'osirire kitokomiaga gochiga tumanye ng'a namaene omwana oyo asirete tuchigoiko tonyora omwana abetirwe omoyo areirie faranda isiko korwa abo togochigoenda ng'a tiga tumanye ng'a biburi ng'a omwana oyo asaiteru ng'a ngai tonyora ng'a etosiekere nabasigari batang'anete goika ororo ekabe egente ekenene ekebe ase chinse echo obotuko obwo koruga abwe kara abasigari bachigoika asa yukorora omobere ng'a omobere oyo namaene ng'a nokorire baire eka twaswete enyomba yaye egento twasangaete neke igo twanyonete omomura oyo iga abegete chindagera emesa arendere abanto aba baye boronge bono ntokomanya birecho oyo ng'a yarwete omorui oyoe akacha gokora omomura oyo boigo nigo baeneke buna nigo bakurwa asenka etari kwenyara asibaganirie ogosirwa elio koeneke buna nkomwagachira bare enyomba na boigo goikirania emeroberio yokomoenia akia siekeire iga akia serikali motokonya mangana aya iga asomochukuro yone inga yabo buremeru borobo nene wana gaki togosaba serikali motokonya gaki omwana oyo nkwerigeria arenge tabugati kende gionsi nonye gaki serikali mwale gwancha mwesoana nime obaene bwaito bororekane gaki obaene bwomoigwa yone bororekane gaki serikali tubugate sigaki motosire no enkende gekeigo gaki ibina birero byaito gaki serikali gaki togosaba no ensimbarati asoro igwekerero byaito gaki nige serikali yaborigwe gokora obutuki bweime eliokomanya obwene bwengane yo ase kurinde omubiro nyagusira obekire ase ngendu ya Krista Marian na boigo ase omurugi onyagusira oyole omukagerwa atangire ase getaseni kyabanyanyimbo ime yomocho bosongo tigatu sabe serikali aswasa mangana aya ime etokonye mono tumanye kini ne obobebo asubore na turanyare kore machingoro chitu ntosaregete chinkoro ekenyoreke ngesaregete mono gwetania omomuro oyo omoigwana abekire Krista Maria no moise koria no are polisi Kisii town Frida Kerubo, Ndizi TV. Engorete yabene guchia asia mateya sogosiria au yomwabo kurinde no gosemere ko itobna eserikali ne chikobage kwimukige tambukiro nabigo gukora obutuke bwabene elinde kweneke ngaba beire bakonyora obwene bwabo kondo mwanchumuliria wekiraga abonongo ikira omwele bwa mangana maya ichikoraga chinsa esato ayona mange nabigo konyora asenchira yobekirano enda gutubwate chinsa mochichi mitanda sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Magachi kamera soko nikimna ebi chana bayeliogi ndagukira sole asenchira ya bene nere Petra Mukira asinse mochebi arokerelio tobeto kubwatanere Lydia Mose na ncheria ne Frida Kerubo yenda gutwara obuligelio byemigita seni Ndizi TV obona bwansu bomogusi.